Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Şimdi malzemeleri sayacağım. Lütfen not alın. Yine kabartma tozu, kakao, çikolata, yumurta, yağ, şeker, süt, un. Hazırsak başlayalım. Akçe, vanilya, yumurta, şeker koyuyoruz. Masal şeften küçük bir tavsiye. Vanilyini koyarsanız yumurta kokusu kokmaz. Şimdi sıvı yağ koyuyorum. Şimdi de sütü koyuyorum. Yağ çırpıyorum. Unumuzu elek yardımıyla koyuyoruz. Kabartma tozumuzu ekliyorum. Yarısını kalıba dökeceğiz. Ay ya da böyle kazalar olabiliyor. Kafanızı takmayın. Ortaları çikolataları diziyorum. Şimdi kakaoyu koyuyoruz. Geri kalanını boşaltıyoruz. Kekimiz daha sonra fırını koyacağım. Şaka tabii ki annem pişirecek. Şimdi tamam. Artık yiyebilirsiniz. Size seviyorum.